Пысӑк та капмар ҫуртсем хӑпартнӑран ҫут ҫанталӑкӑн нумай тӳсме тивет. Уйрӑм йывӑҫсем те, тем пысӑкӑш садсем те 100 пинчен ҫухалаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ку ҫивӗч ыйтӑва татса пама ятарлӑ акцисем ирттерет. Ешӗл аллейӑсемпе парксем еплерех ӳснине Федерацин ҫут ҫанталӑкпа усӑ курассине тӗрӗслекен служби тимлет. Сӑтӑрҫӑсене те вӗсемех тупса палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти «Ҫӗнтерӳ» мемориал комплексӗнче уҫӑлса ҫӳрекенсем малашне панулми тутанма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр унта 50 ытла улмуҫҫи лартнӑ. Ҫуркунне вӗсен йышӗ татах хушӑннӑ. Телее, ҫил те, ҫумӑр та, тип-шар та вӗсене сиен кӳреймен. Хӑш-пӗр улмуҫҫи ҫимӗҫ пама хатӗрленет. Экологсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, 3 ҫула ҫитиччен йывӑҫ хӑйне евӗрлӗ стресс тӳсет. Ҫак тапхӑрта вӑйӗсен кайран ҫӑмӑллӑнах ҫӳлелле кармашаҫҫӗ. Ҫавӑнпа малтанах йывӑр лартмалли йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Пин специалистсем тухса пӑхаҫҫӗ. Юрать ӗнтӗ йывӑҫ лартма. Чӑнах та ҫӗр айӗнче питӗ нумай инженерный коммуникацисем. Вӑл электрокабель, водопровод, унтан вӗри шыв, канализаци трубисем пур, чтобы ҫавсем ҫине лартмалла пулмалла мар. Сывӑ йывӑҫ тӗмӗсене тӗрӗс суйламалла. Ҫавӑнпа ку ӗҫе питомниксем пурнӑҫлаҫҫӗ. Тымарӗсене ҫиеле хӑварсан типме, ытлашши тарӑн ярсан йӑшса каяҫҫӗ. Вӗсене тӗл лартмалли кӑшӑл пур. Ҫавнашкал ырӑ пуҫарӑва пула Анне монуменчӗ патӗнчи улмуҫҫисем те вӑй илсе ҫынсене савӑнтараҫҫӗ. Хулари 5-мӗш гимнази ҫывӑхне вара Европа меслечӗпе усӑ курса йывӑҫсемпе пуянлатнӑ. 80-шар каштанпа ҫӑкана шахмат йӗркипе лартса тухнӑ. Вӗсем ачасене ҫул ҫинчи шӑв-шавран хӳтӗлеҫҫӗ. Экологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти 29-мӗш шкул тата ытти сиплев учрежденийӗсем ватӑ йывӑҫсене касса ҫӗннисемпе улӑштарасшӑн. Волжский 3 микрорайонта управляющи компанисем тӗрлӗ предприяти, парксемшӗн яваплӑха хӑйсем ҫине илнӗ. Пӗчӗк Кирилл иртен пуҫласа сӗм тӗттӗмчченех урамра уҫӑлса ҫӳресшӗн. Вӑл энергетиксен аллейине питӗ кӑмӑллать. Ҫулсерен та илемленсе те илемленсе пырать. Кунта эпир нумай пурӑнмастпӑр, конечно. Вот. Но эпир килнӗренпе те кунта татах хитререх пулса кайнӑ. Килӗшет пире кунта ҫӳреме. Пӑтӑрмахсемсӗр мар. Ҫак районтах ҫӗнӗ хваттерсем хӑпартнӑ тапхӑрта йывӑҫсем лартса хӑварнӑ. Анчах вӗсем типсе хӑрнӑ. Хуҫи те паллӑ мар. Ҫут ҫанталӑк управҫисем йывӑҫсене тӗрӗс лартманнине тӳрех палӑртрӗҫ. Кунта 20 пирамидальный топольсем ҫулҫӑ кӑларман, хӑрсаланнӑ. Халь ҫав ӗҫе тӗплесе пӑхасшӑн эпир. Халь кӗркуннехи йывӑҫсем лартнӑ вӑхӑтра улӑштарасшӑн. Или ҫак пирамидальный топольсемпех, или урӑх йывӑҫсемпе. Йӗркене пӑсакансем ытларах чухне ҫурт-йӗр хӑпартакансем, управляющи компанисем е ҫакӑнта пурӑнакансемех. Хӑйсен тавралӑхне илем кӗртес тӗллевпе киревсӗр хӑтланма пултараҫҫӗ. Анчах вӗсене алӑран тытма йывӑр. Хӑш-пӗр организацисем кӗркуннене халех хатӗрленме пуҫланӑ. Управленине вӗсем 60 ытла заявка тӑратнӑ. Сентябрь-октябрь уйӑхӗсенче хула кӑҫал та симӗсленӗ. 4000 йывӑҫ, 10 000 тӗм лартма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.